don't want peace. I want problems always. Pastor's Kitchen. This is Mr. Foodie, and this Even I tell you for Nigeria, you know say we dey enter protest. Now wetin dey reign now? No go buy full chicken. Where meat dey na head and head. See am, chop am. If you go market, if you dey carry money like 10,000 dey enter market, carry like 5,000, say you need the head or the leg, you go fill your pocket. Your pot don full. Na this now na. Ah. Food be this o. Chai. No be me do myself. Tomorrow na protest, we dey prepare. Na this now we dey comot tomorrow, tomorrow. We go use leg from here now reach like former deputy come back. You be mumu. Tomorrow. You think say you dey wise? So now we dey prepare for tomorrow. You are a mumu man. There is God o. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. Ka ihe nwere ikwu maka kitchen gị a, ma chicken gị, ma ofe anyị na-eri, and echi with protest, ka ihe anyị na-eme expect? Jesus. You sell chicken give us, you dey chop turkey. In fact, Tinubu is going to arrest you for defamation of meat. Jesus! Ịghọta? Yeah. Jesus. Guy, na still food we dey chop. Calm down now. You don't know. You don't know why it's going on. Saint Claus. See am, I hold am o. Jesus. If you wan go protest, me, I dey here, I dey manage myself. People say make we manage ourselves, I dey manage o. See am, no go market go dey buy full chicken. See am, head and the leg. Package am for yourself. Your money go still, you go still remain money for garri. No, we no go kill ourselves. In Nigeria, wetin dey now, eh? If you see food, chop. Anywhere, anywhere we see Drink am. Water and mind your business. Apostle, we hear of this. Will you keep quiet? Right now, men are preparing for protest tomorrow. Like this, after eating now, I go go my house tomorrow. I will protest from my room to my gate. Then I'll go back to the room. He shock you. Yes, end bad governance in Nigeria. Protest starts. You like say e dey affect your compound. E dey affect my compound o. What be say from your room to gate? Ah, no be protest. Wey no come steal for your pot. No. Your food of pot. So you no go go far. I no go go far, man. Because now, if you just lose guard, they don carry your pot. Na so, no leave your compound go protest. Person go carry your pot o. Of course. The one wey you cook for house, protect your house first. Ah, make I leave this thing, go protest. God have mercy upon us. Protest don start, don start. Nonsense. Protest start o. Protest start. Protest start. Oh, men mount. Men mount. Men mount with protest. End bad governance. Protest start. My guy. No protest for Nigeria. Buhari, where you dey go? You go good. You dey talk for head of the bridge and the leg. Akpamona Tinubu, Tinubu, Buhari don comot hand for protest. You don comot hand.